Tunia hi MYF Khanglai hon na, Khanglai hon. Tuna hi lhan hondohna dinga decoration ho kahin bol hi na. Vetsah ding hi ban ban. Woi, woi, woi. Ya cha. Cha hin. Dongmanu pi in dinga chu kivet chu, hoi am hoi lou am ti. Lai le ka umnau hi lhan mun hin na, lhan cemetery mama hin. Langa khu. Hin. Tua hi pung 11 le minute 30 nung lhai hi lai in. Sim na chun ba business a man thei. Kal sim na hi ma pa chai kivei ta tam. Kivei thei ta ta. Le to na pilla na ni mo. Pakai gamsem khopi a chun thinan vaihom talou ding. Leiset in vang thil dang neilou, nat genthei thina le lungdon pulto gal le tu. Leiset nang vang na nei na gou chunga koi lunglhai ding ham. Ate asi bo. Tua hi kijot piat hi, guys. Hung tao, hung tao, hung tao. Hung tao. Pathen henga taona nei uvite. Kakipah uve Pakai, nalungsetna neitan uvin. Achesa kangailut kanao u, tunin gou geldoh jing nading, ingon kaman nau phat chan chan dia pan kit thei dinga phat pha neipeh jeh uvin kakipah uve. Thu seina min u pen tam bai ahi. Tu, nidan a phat mun hin lo ding, nalhacha pu jong nangman lhagao vin nadinpi a, kabol katoh ho jouse hi nangma choihoina hi theina dingin, kaphat kahin ho jouse nangma kahin lhan jeh in, napanpi nangeh in, achungnung pen Jesu mina kaboncha diuva kathum ahi. Amen. Tun, insung mipa, Maicham lui lo chu, ama, phat kan pe. Pa mi ti le yin, an kise na pa mi ti yin ti yin, ye chun lo thei a um yin, Pathen ka thangvah nei. An kibol a pan ahi. Akibol, kibol vang chun, kho lai ta hi ye chun, ta hi kijou thei da, kijou mo dam ti chun, dipchatna kinei yin. Ti ye chun, kan Pathen nei u ti. Damsel a hiche chonhoi hondoh thei a um jin kakipah in, kakipana maicham hung sem ahi. Amasapen in, hitobang phat hoi le phat pha eimusah uva, chuteng jongle nikho pha, tunia chapa Lunmingo, ama lhansong hondoh dinga phat hoi le phat pha eimusah uva, Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Mi tampi hin tunin jong lungdon khoisatnan mang inte, hahsatna buinan mang inte. Ahinla tunia hi insung miten ichapau, ahiloule isopipau, ama hi inchaina ti ding tantin, alhansong ageldoh jingna dinga khut thei a eiho hi Pathen aloupi ji ahi ti kaseidoh nom hen lang. Chuteng jongle program chu veleu chun, program a chun, inthempu phat hi hilai a hung kichai ding ahi. Ahinla program tolpa koma kaga tin nomna chu, hiche lai kin hi kichai tengle, ikile kit uva in a ihung tengle, insunga, adia, in muna khu, a insung mite, anu apa, asopi ho chengse a dinga taokhomna inei diu ahi. Hichan gei chu keiman phat kahin lah thet ding chu katin nomna hen lang. Hijeh chun tuni hin maicham lang kisem hen lang, maicham kahin doh lang hi langa khu insung mite dinga Pathen in lhamonna, lungmonna apehna dinga itaokhom diu ahi, ti chu kaseidoh nom hen lang. Bible chang ivet na hile, mun tampi a hin song kidona, ahiloule song kitunna tampi aumin. Khat khat chu Pakai Pathen aume ti vetsahna mun ahin. Khat khat chu Pakai Pathen in eilhatdoh nau ahi ti Joshua lang jong chu ivet na ahile aumin. Ahinla tunia hi hiche lai muna, hiche song hi ichapau, inaopau, ngailutna jal a Lunmingo, Hangsing ngailutna jal a hi. Chuteng le ama geldohna jing dinga hi ihin doh u ahi, ti kaseidoh nom hen lang. Hijeh chun Bible chang khat chang ni hin sim kating. Matthew bung 5 chang 4 a chun, alhasete ho anunnom ahiuve, ijeh inem itile lhep lungmong a um ding ahiuve. Chang thengte simdoh nau thu neipa nei malsompi tauhen. Tunia hin insung mite, anu apa hin, asopi chengse hin, api apute chengse hin, ichan chu, kap mama uva, ahilou le lhaset a hinkho iman jong iman mai thei u ahi. Ahinla tunia pat a hiche song imu uva pat a hi, kachapa hi, hilai mun a hi kivui ahin, hilai mun a hi um ahin. Hijeh a chu nikhat teng le Pakai Jesu Christan amithengte ahung lhon teng le, hilai a pat a hi hung thoudoh a, Pakai Jesu Christa nung ijui khom diu ahi ti joh hi igeldoh uva, chuteng le hiche a hi ikilungmon diuvin Pakai mina ikitepdom nau ahi. Hijeh chun Bible in alhase ho anunnom ahiuve, ajeh chu lhet lungmong a um diu ahi ti ahin. Tunia hin, insung mite, api apu, anu apa, asopi chengse hi Pathen in nahem lungmong tauhen, ti chu kaseidoh nom hen lang. Ani channa in, Revelation bung 3 chang 10 a chun, Ven, keima kotkhah bula kadingin, kot kakiu jinge, mi khat touvin ka-o gin ajah a kot ahon ahile, keiman kasung lhah a, ama chu an kaneh khompi ding ahi. Chule aman jong keima an eineh khompi ding ahi. Chang thengte simdoh nau chu neipa neimalsompi tauhen. Tunia hin, Revelation a, John in aseina chun, keima kotkhah bula kadinge ati hin. Tunia jong hi, eiho jouse leiset mihem hi, iti le ithi diu ham, koiman akisei thei poi. Kotkhah bula vale ihiuvin ahi. Phat khat teng le kotkhah bula kona chu ilut diu, ilut ni teng ule isopiu, ahiloule ichapau banga hi, eiho jong hilai muna hi kivui diu ahi. Ahinla imil lou diu khat chu ipi ham ati ahile, isopipau ahiloule ichapau hi, eihon ilekou thei tapouve. Ahinla ama koma che ding ihi jeh u chun, ama koma ilhun theina diuvin, insung mite hin, houbung miten khopi phatah a pan ilah diuvin ikitilkhou nom nau ahi. Hijeh chun, David in jong keima kache thei hin ama vang hung kile thei lou tai, ati banga. Tunia hin, ichapau jong, kum masa, ahiloule nikum a chun ahin dalha jing ta jongleu, ilisunau, ahiloule ilasenau, ikanau ho jouse hi, imitlhi u hi, hiche ho jouse dia songa pat a hi, ama melchih jingna songa pat a hi, kilhepna inei thei uva. Chuteng le, nikhat teng le, Bible in asei ma banga, kotkhah bul in komin kot kakiu jinge ati banga, nikhat teng le ama koma iche theina diuvin Pathen in eiumpi tauhen, ti chu kaseidoh nom hen lang. Bible achaina in sim kate. Thessalonica bung 4 chang 13 a pat 14 chan. Sopite ho, kinepna bei, midang ho banga nangho lungkhama naum louna dingun, aimumil te ho thudol helouva naum dingun kanom poi. 14, Jesu athi le thoudoh kit tai ti itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumil te ho jong chu ama toh thakhat na ahin pui ding ahi, iheuve. Chang thengte simdoh nau chu neipa neimalsompi tauhen. Tunia hin, ichapau a memory, ahiloule ageldoh jingna insung tung jongleu hen, nikhat teng le Pakai Jesu Christa vanpang jol a hung kilah hung teng chule, hiche jong hi imacha hilou ding ahi. Ahijeh a chun, tunia hin, eiho, insung mite hin, houbung mite hin, lungmong tah in pan la utin, ajeh chu ichapau hi Pakai Jesu Christa koma um tai. Ajeh ipi ham ati ahile, eihon ama koma iche ding nikho hung ding ahi. Ahinla, hiche nikho a hi Pakai Jesu Christan amite ahin lon nikho ahung lhun teng chule, ama mina imumil sese chu ama ahin lon khom a, van khopi a apuitou ding ahi jeh hin. Tunia hiche song hi leiset a ium lai sung uva ama geldohna jinga ibol ahin, hijeh chun Pathen in Christa toh nikhat teng le ama toh kilhonkhom a, ichapau toh kilhonkhom a, insung mite, anu apa hi, asopi hi, apu hi, himdel a vangam a ama toh kimuto diuvin Pakai in eiumpi tauhen, ti chu kasei nom lang. Tuna hin, hiche song geldoh jing ding, Hiche Lunminlou Hangsing, chapa Lunminlou Hangsing. Hiche ama geldoh jing na ding. Hiche song hi keima ima kabol thei pouvin, keima Pathen lhacha, athao nusai, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina thensona kahin nei tai, ti chu kahin phongdoh hen lang. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin thensona phongdohna kahin nei tan ahi. Miten hiche song hi mu teng le, kana le lungdon khoisatna mang hilouvin, thilonna mang hilouvin, Pakai loupina joh a iman diuvin, song ahi, insung mite jouse Pathen in malsomna pen tahen, ti chu kaseidoh nom hen lang. Hiche song hi koitobang asuse aum a, henasa suse aum a ahile Pathen in athu tan hen lang. Ijeh inem tia hetlouva suse aum a ahile Pathen in ama ngaidam tahen, ti chu kaseidoh nom hen lang. Keiman Pathen hengin taona hin nei kate. Hallelujah. Kahinnau le kadamnau, kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, keiho jouse Pathen, nangman hitobang phat nangman neimusah uva, kalennau vannoi leiset hi boi hen lang, gal le tol um hen lang, chuteng le ka Pathen kitha kimat um jongle nangman hitobang phat nangman neimusah uva, kachapau lhansong thenso thei a phat nangman agomkom neipeh jeh uvin hallelujah tin namin kathangvah in ahi Pa. Pakai Pathen, natahsan chate chengse toh, insung mite toh, Pakai, hiche lai lhanmol muna, Pakai kachapau geldoh jingna dinga asong kahin tun ho hi, Pakai Pathen, nangma in ka Pathen, insung mite a dinga lungmonna hi a, lhamonna hi a, damtheina hi a, phattheina joh hitheina dingin, Pakai Pathen hiche songa kona hi insung mite kilhamonna hitheina dingin, Pakai Pathen insung mite damna lai chengse nangman phatthei boh in tin kataovin ahi Pa. Pakai Pathen chuteng le kachapau, ka Pathen nangman, Pakai nadei bang tah a nana kipui a, Pakai Pathen, tunia song ho hondohna kanei nauva hin, Pakai nangman neiumpi uvin lang, Pakai Pathen hiche lai song chunga hin, Pakai, asuse ding umlouva, ahiloule Pakai Pathen, asuse thei thil tampi a kona nangman hoidoh in lang, nangman, Pakai hiche song jong hi ka Pathen, nangma, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kakatdoh u ahi jeh in, Pakai, natahsa, nathahatna, ahiloule ka Pathen, nangma loupina chu hiche songa pat a hi kamudoh theina diuvin, navan Lhagao Theng chun nangman neiumpi uvin tin kataovin ahi Pa. Pakai Pathen, insung mite lungmonna, lhamonna anei thei uva, Pakai Pathen hiche songa pat a hi, Pakai, insung hithehna hi a, nangma loupina hitheina dingin, insung mite hin ahung kikhom chengsen ka Pathen, maicham kahin sem uve. Hiche maicham hi nangman neisanpeh uvin lang, kapu Abraham maicham, kapu Elijah maicham nasan a, ataona nasan bangin, tunin ka Pathen nalhacha taona le Pakai insunga ding hen lang, chuteng le ka Pathen o Pa, o, keiho jouse a dinga kataonau jouse nangman lungset tah in nangman neisanpeh uvin tin, hingjing ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina kathum ahi. Amin, khat vei hin sim lhang kate. Milmo. Vanchoi, oi. Baby Lunmingo Hangsing, apen ni 16 October 2024, athi ni 18 February 2025. Vanchoi, kanaosen Boipu, nachunnu Laigila, melhoi selin nahung pengin, hinlah, Achom talui, anglai kapom lhon, kamil thei lhon poi, nachun le najun, namel hoi, pah bang achul hi. Namel a mu dingin hiche Janglum song hi kahin tunpeh uve. Singsung miten kahin mil jou pouve. Nang jong lungmong sel tan boi. Lenlhang um khu akihei a, namtin chalei din. Chu pau chu be dan chi na. Minister Pastor Thangolin Khongsai, IBMC, anikho 18 May 2026, Monday. Atunpeh insung mite, Pathen in hiche song hi phattheiboh tahen. Amen. Hiche chu lai in a, an mula pan ahin tin, achaina in taona khat in kan tolsun tau te na. Pathen in insung mite adalhah, houbung mite cheng hi vangboh intin, hiche song imu teng u hile, ichapau, inaopau, itupau igeldoh uva, chuteng le lungmonna le lhamonna Pathen in houbung mi hin, insung mi hin, api apu, anu apa pe tahen, ti chu kaseidoh nom in lang, keiman Pathen hengin taona hin nei kate. Eihuhhing jing uva, eipanpi jing uva, kapu, kapau te Pathen, Emmanuel Pathen, nangman hitobang phat neimusah uve. Hiche lai lhan muna Pakai, program te khatvei a kachailhah thei jeh uvin namin kathangvah e Pa. Pakai tuni a, tua hin laiya pat a kipatdoh a, in mun jon ding kahiuve. In mun a jong program kanei uve. Na van Lhagao Theng chun nangman neipuihoi uvin lang, Pakai, phat khat teng le, hilai mun kahin phah teng ule, kachapau, kanaopau song kido kamu teng ule, Pakai Pathen, nangma loupina joh kageldoh uva, kakipanau chamkim chu a, insunga dinga damtheina joh kahitheina dingin, tua hin lai pat a kipat ding kahiuve. Lhan mun a program chai thei a um jeh in namin kathangvah. Pakai, kalhun uva, aban program kache kasei uve. Na van Lhagao Theng chun nangman neipi uvin tin hing jing, ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Ni le lha ahsi khokhel lama, Jerusalem thah khopi nom chu, Zion chate tulai alenna, lungkal kangah lel Zion khopi. O chu gamlo ding dan kangaito le, muthim um talou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing jing e.